4, 5, 6 ya. Lalu lubang berikutnya kita akan buat ya. Yang ini kita akan buat single crochet sebanyak 4 kali ya. 1, 2, 3, 4 ya. Nah, untuk lubang selanjutnya ini ya, kita akan isi dengan 6 double crochet ya. Kita ulangi lagi pola di awal yang sudah kita buat tadi ya. 3, 4, 5, 6 ya. Nah, hasilnya seperti ini. Nah, teman-teman lanjutkan, kita akan buat selang-seling ya. Lubang pertama kita isi dengan 6 DC, lalu 4 SC, 6 DC lagi, berarti di sini kita akan buat 4 SC, 6 DC, 4 SC, dan terakhir kita ini lubang ini kita akan isi 6 DC. Nah, kita teman-teman lanjutkan, kita akan bertemu di sini ya setelah kita membuat 6 double crochet. Sudah sampai di ujung ya, ini sudah 6 DC. Kita akan buat tali pengaitnya. Saya akan buat 10, 6, 7, 8, 9, 10. Untuk panjang rantainya ini sesuaikan dengan kancing yang mau teman-teman dipakai ya. Saya akan memakai kancing yang agak kecil ya, jadi nah boleh dicoba seperti ini ya. Nah, 10. Kalau kancingnya agak besar tinggal ditambahkan saja ya rantainya. Lalu slip di lubang rantai yang pertama ya, seperti ini. Lalu teman-teman lanjutkan, ini kan sudah ada 6 DC, kita akan lanjut buat yang sama ya, 6 DC. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Untuk lubang berikutnya tinggal kita ikuti di row sebelumnya ya. Untuk lubang-lubang berikutnya ini berarti kita isi dengan 4 SC. 1, 2, 3, 4. Nah, seperti ini ya. Teman-teman lanjutkan sampai ke ujung sini ya, tinggal diikuti di sebelahnya ini ya. Sudah sampai di ujung, kita slip stitch di mata rantai ketiga yang kita buat awal tadi ya. Ini lalu kita akan buat pengait lagi ya, seperti ini. Kita akan buat 10, punya aku 10 ya. Lalu kita slip stitch di rantai yang pertama, lalu slip stitch lagi di lubang berikutnya. Ini teman-teman boleh potong benang ya. Nah, lalu rapihkan di belakangnya. Sini saya sudah
siapkan 2 kancing ya, dan 4 buah manik-manik kecil ya sebagai hiasan tambahan. Kita akan pasangkan nanti di sini ya, seperti ini ya. Nah, seperti ini ya. Nah, lihat caranya. Aku akan pasang. Untuk yang pertama ini kita pasang di ujung saja ya. Ini ya, teman-teman perhatikan supaya tidak terlalu sering potong benang, jadi kita akan pasang sekaligus ya. Nah, setelah kita pasang ya, kita akan masukkan jarum di sini ya, perhatikan. Nah, lalu pasang ya. Ini hanya untuk mempercantik saja. Masukkan di sini. Nah, setelah ini ya, nanti kita sekali lagi untuk mengunci ya. Nah, jahit sekali lagi supaya kencang. Nah, seperti ini. Lalu masukkan jarum di sela-sela ini ya. Yang ini kita loncat, kita skip. Nah, langsung masuk ke ini ya. Nah, seperti ini ya, teman-teman, lanjutkan ya sampai di ujung sini ya. Sudah jadi hasil akhirnya seperti ini ya. Sekian tutorial dari saya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe-nya. Sampai jumpa lagi di tutorial saya yang berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.